COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i tet ti in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakhanet nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tuten Hakhanet nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Ramkomh tangka hmang in khuate ah mee pek kan sawm hrimhrim hna lo tiah Chief Minister Salai Lian Luai nih a chim. 2015 kum nakin 2020 kum thimnak ah ka ṭhawng deuh lai ka mi hmun an i ready ngaingai tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Kale CNLD party dirpitu hna mee pek sawm ning khuami hna nih an soisel. Chin ramkulh cozah secretary U Tu Win le ṭuanvo ngeitu hna nih Thantlang khualuhnak hauka mee cazin tar ning le a dangdang hna an zohfel. Hlasak thiamnak hi CBN nih September 23 zan ah kum nga tlinnak live show in an lawmh. Tualchung thawng ka rak chim lai. Ramkomh tangka hmang in khuate ah mee pek kan sawm hrimhrim hna lo tiah Chief Minister Salai Lian Luai nih a chim. CNLD Chairman Pu Nathan Kap nih NLD nih ramkomh tangka bochan le kamh in khuate ah mee pek an sawmmi hi an palh tiah a chimmi kong he pehtlai in Chief Minister Salai Lian Luai nih ramkomh tangka kam hmang in kan kamh hrimhrim hna lo tiah September 23 ah a chim. Hi kong hi tuan deuhpi khan khual kan tlawn paoh ah minister hna sin zongah cucu kan tuahpiak u, khakha kan ramhpiak u tibantuk cu an kan hal lengmang ko. Cucu keimah le minister dangdang zong nih direct in tangka piak phung a si lo, tuahpiak colh ti zong a um lo. Mah le department cio an herbaumi kan zohfelter hna i anmah le department cio nih an herhning in cunglei ah an rak chim. Cu hnu ah kan zohfel ṭhan i a si khawh chung in tuahpiak kan i zuam. A fawinak in chim ahcun ramkomh tangka kha kanmah nih duh paoh in direct hmannak nawl kan ngei lo i mee pek sawmnak zongah kan hmang hrimhrim lo. Hihi Pu Nathan Kap zong nih aa theihpalh sual khawhmi a si tiah Chief Minister Salai Lian Luai nih Dhaka Post ah a chim. CNLD Chairman Pu Nathan Kap nih India ram hna cu thimnak lai ah khuate ṭhanchonak rianṭuan an khap. A ruang cu a thianghlim lomi a um sual lai ti an phan caah a si. Atu NLD nih khuate ah kal in ramkomh tangka bochan in bia an kamhmi hna le meepek an sawmmi hna hi cu an palh tiah a rak chimmi he pehtlai in Chief Minister Salai Lian Luai nih atu bantuk in The Hakha Post ah a fianter ve. 2015 kum nakin 2020 kum thimnak ah ka ṭhawng deuh lai, ka mi hmun an i ready ngaingai tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. A ra lai dingmi 2020 kum thimnak cu 2015 kum thim lio nakin ka ṭhawng deuh lai a ruang cu ka mi hmun pawl an i ready tuk cang tiah Chin ramkulh cozah Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Post ah a chim. Ka ṭhawng deuh lai ka ti ngamnak cu 2015 kum thimnak lio ah Tonzang peng ah hin khuate khuali ah mi pakhat hmanh ka rak hmu lo. Cu khuali cu an dihlak lengbang zatuak 60 hi kanmah Zomi Congress for Democracy Party ah an rit dih. A luancia kum nga lio ah kan thim kan i palh tuk. Atu cu ZCD ah kan lut dih cang lai an ti. Cucu keimah caah siseh, kan party caah siseh thawngṭha taktak a si. Thado ti bantuk tiang in kan mi hmun kan sam khawh cang. Cun keimah he aa zuamcawh ding NLD zong hi USDP in a chuak dingmi a si. USDP zong nih an huat ngai. Amah hi mirum a si caah NLD upa pawl a pehtlaih khawh hna. USDP hruaitu pakhat pi a si tikah USDP zong an i ṭhen lai i ruahchannak an ngeihmi a tlawm ngai cang. Cun independent pakhat a um ve nain cu zong cu ka tei ṭhiamṭhiam ko lai. Atu hi a vikhatnak lawng ka tlawng i ka mi hmun dihlak ka tlawng kho rih lo. September 25 hrawng hin kal ṭhan kaa tim tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Post ah a chim. Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim rihmi cu kei cu me ka pe u tiin khuakip ah ka vak i ka aupi lo. Ka chim tam fawn lo zeicahtiah a luancia kum li renglo ka rianṭuanmi kha mepek ka sawmnak a si ko. Kum li renglo chungah Minchiatnak ka ngei lo. Keimah pumpak caah ka ṭuan fawn lo, mizapi caah siseh, kan party caah siseh, ram le miphun caah ka si khawh chung in ka ṭuan ko caah cucu kei ka caah mepek sawmnak sang bik a si ko tiah The Hakha Post ah a chim. Atu lio Chin ramkulh cozah Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang cu Tonzang Pyine number 2 in palai aa cuh dingmi a si. Amah he aa cuh dingmi hna hi Pi Man Lam Nuam USDP, Pu Thang Suan Zam NLD, Pu Deih Piang USDP, Pu Pum Do Kam UBP, Pu Pau Shan Khai ZCRDP le Independent in pakhat tiin an i cuh lai. Kale CNLD party dirpitu hna mepek sawmning khuami hna nih an soisel. Thonghnih kum 20 September 19 i Sakhan ramṭhen Kalaymyo Chin National League for Democracy party a ṭanpitu minung 300 leng nih khuachung ah i chawk in mepek sawmnak an tuahmi kongah khuami cheukhat le COVID-19 raldohnak lei ah ṭuanvo ngeitu hna nih ngandamnak zung nih nawl a chuahmi an buar tiin an soisel hna tiah thawng kan theih. Atu bantuk in mepek sawmnak an tuahmi hi zoh tikah minung an tam tuk. Ngandamnak lei zaanglek zung nih nawl an chuahmi an buar ti hmuh khawh a si tiah Kale COVID-19 Response Committee U Min Nai Su nih a chim. Mepek sawmnak an tuah ko zongah minung tampi pumh in tuahmi si hlah sehlaw ti hi kan duh. A ruang cu atu hi mizapi nih kan ṭihmi le kan tonmi COVID-19 hi a karh chin lengmang lio a si. Mepek sawmnak an tuah ko bu zongah minung tampi pumh loin tuah khawhnak a lam tampi a um ko. Asinain atu hi cu minung 300 leng a bu bak in an um tikah zoh aa dawh lo ngai. Mizapi kan himnak ding caah hi bantuk mibu in pumh hi cu um ti hlah sehlaw duh a um tuk ko tiah The Hakha Post ah a chim. Cun hi kong he pehtlai in CNLD party lutlai Pu Ngai Sak nih atu hi party kip nih mepek sawmnak tuah dih cio a si. Cun mepek sawmnak zong hi thimnak lei commission zong nih phungning tein nawl a pekmi a si ko. Kanpalet le Mindat ti bantuk lei tu ah hin cun thil a si kho lo ding dirhmun tiang khi a um caah nawl an chuahmi ning tein tuah a si ve ko. CNLD party thengte atu bantuk in an i timi hi tinhmi cu an ngei hrimhrim lai. A dang party vialte i me pek an sawm ning khi tah zia an ti ve hna lo. Cun kanmah lei zong atu ah hin i runvennak caah tiin hmurhuh le a dangdang zong tling tein an i tuah ko tiah Dhaka Post ah a chim. Chin National League for Democracy Party Chairman Pu Ngai Sak hi a ra lai dingmi thimnak ah Matupi peng ramkulh Hluttaw number 1 in aa zuam dingmi a si. Kale CNLD Mino Secretary Mai Ngun Hlei Cuai nih mepek sawmnak hi a dang party zong nih tuah dih cio a si. CNLD thengte atu bantuk in an kan timi hi cu ruah awk a um ngaingai. Atu kanmah zong hi kan ruah lo pi in Kale peng chung khuate lei zong in a rami an tampi ve ko. Hi kong ah hin pakhatkhat cu kan tawlrel ve te ko lai tiah The Hakha Post ah a chim. COVID-19 zawtnak ruangah Chin National League for Democracy Party candidate cheukhat hna cu thlanglei Laitlang Mindat le Kanpalet lei ah mepek sawmnak tuah loin an i din i ralrinnak caah tiin facility quarantine a lutmi zong an um hna tiah thawng kan theih. Cun thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak ah CNLD party in Chin ramkulh, Magway ramṭhen, Sagaing ramṭhen le Rakhine ram hna ah an i zuam lai. Hluttaw palai an dihlak minung 57 an si tiah kan theih. China ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Chin ramkulh cozah Secretary U Tu le ṭuanvo ngeitu hna nih Thantlang khualuhnak hauka mi cazin tarning le a dangdang an zohfel. Chin ramkulh cozah Secretary U Tu le ṭuanvo ngeitu upa hna nih Thantlang khualuhnak hauka in zawtnak check ning, khualtlung kal zohfel ning, cozah tangka in sakmi inn, me pe khotu cazin tarmi ti bantuk zohfelnak an ngei tiah September ni 22 ah kan theih. Thantlang peng COVID-19 runvennak khamnak le zohfelnak committee chairman penguk zung lutlai U Aung Su nih khualuhnak hauka in zawtnak an check ning kong, khualtlawng cazin an lak ning kong chimfiannak a ngei. Cun Chin ramkulh cozah secretary U Tu Win nih hauka a hngaktu hna caah hmurhuh le eidin zong bawmhnak a pek hna tiah Thantlang thawngthanh zung in kan theih. Cun Thantlang number 3 sang ah kokek ral thawh tikah i dornak hmun caah tiin sakmi zaanglek zung ah facility quarantine chiah ning, kokek ral ruangah inn sakmi pawngkam vawlei a chimmi zohfelnak le khuahelnak lam tuah liomi zong zohfelnak a ngei. 2020 November ni 8 ah tuah dingmi rampi party tling democracy thimnak caah Thantlang khua sangthum chungah me cazin an tar ning le a hmaan le hmaan lo timi zohfelnak a ngei i a harbaumi zong chimfiannak a ngei tiah kan theih. Hlasak thiam hna he CBN nih September ni 23 zan ah an kum nga tlinnak live show in an lawmh. CBN cu September ni 23 in kum nga a tling cang caah lunglawmhnak tiin Lai hlasak thiam le Mizo hlasak thiam hna sawm in live show in an tuah tiah ṭuanvo ngeitu sin in kan theih. Tutan CBN kum nga tlinnak cu a hlunghlai ngaingai. Kan Laimi chungin hlasak thiam minthang tampi hna le Mizoram hlasak thiam zong nih an kan telpi. Kanmah duhning ahcun an minung sawm in tuah kan duh nain COVID-19 phihkhar ruangah duhning in kan tuah kho lo caah online tu ah live in kan thlah tiah CBN Director Sang Lian Thawng nih The Hakha Post ah a chim. Tutan ah Lai le Mizo in hlasak thiam an sawmmi hna cu P. Cung Lian Thawng, Dawt Tha Par, David Lai, Genevieve Sui, Siang Lian Tum, Hlawn Sung, Ngun Bor Cin, Mary, Van Nun Thawng, Van Ni Eng, Kim Kima, Israel, Bei Za Chi, Dikka, Khupi, Jubal Hnin, Khap Za Pum, Freya Lal Nun Pui hna an si tiah kan theih. CBN cu Australia, Myanmar, Canada, USA le Malaysia ram ummi hna i bawm in tuahmi a si. Australia le Myanmar ah cozah nih a theihpimi media a si. Rianṭuantu hna hi minung 25 an si. CBN cu Australia ram Melbourne nitlak ah hrambunh in Chin miphun caah zaanghlei cawi in a cawlcangmi media phu an si tiah kan theih. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run in te kha mun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt.